Lagip, ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag, nga umay mang tad-adal, liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo Lagip ti napalabas. May samanan ang naragsak nga aldaw kada kayo amin papagayam. Sapay kumata adda kayo akanayon itinasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdengdengeg dito'y programa tayo. Ti surat nga inta ikanbiag ita, ket nagapu ni pagayam tayo a Shirley, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin awatem payman tinabara a panangkablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama iti daytoy a programa. Pagyamanan mi unay gaputa adda kayo amang mangtedliw-liwa kabayatan ti income panagtrab-trabaho ken panagin-inana. Shirley kunamlat ta kumakanyakon. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko iti biag. Padas, ajak tupulos malipatan, gaputa aging gaita ket madama a mapaspasamak paylaeng kanyak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti ag salaysay. Ni, asino nga'y tagwalwalis ijerwar? Ket no nalpasak maten a nagwalis itay. Ninanang mat. Kat no nakita na mat ti panagwalis ko itay. Ang apingi nga taawalwalisan naman ang. Ay, apaya, pati panagwalis dito'y arubayan. Kasadot yaw aramidan. Masapul adugdugyan ti trabaho yaw. Sayang ti panog. Di yung amo at tarimaanan ti agwalis. Ay na. Ay, kimaro manan ti ugali ti katugangak. Sumana umanen bayat ti panagwalis na iti arubayan. Sigurado asyak manen ti paspasagidan na. Ay, nagrigaten ayat ti makikabbalay laeng. Yamanan na yan, tinday-dayo mo dumam dita si Kamiling. Bigbigat. Ay taman lang iwat mo, timagbanggag. Ay na, dagiti agwalwalis dita. Di damat nga rod walisan amin. Kundi walis-walis da. Ngam di damat palpasan ti trabaho da. Ay, umunagak man laangan iti silid mi. Baybay ak idan nga agsarita kin ni tatang iderwar. Ni, ayan nga iti inlutok adinengdeng ideal daw. Ado pa'y day awan mo dito yan. Amangan no aday jeref. Kita agman. Awan mat dito Ayan na nga Naugasan mat gaya man ti kasirula ang naglutwak. Ay, naibos siguro. Ano ti birbiro ka, anak ka. Ay, kwa tatang. Di man inlutok adinengdeng. Mabisinak ngamin. Mga anak ko ma. Ti amok kat adupay day jay ngam awan mat gaya man. Ayawan, ano pa'y mga agpaisunay jay? Ay, iso gamin tinagsidaak itay. Kinalabak pa'y may tsak pa'y arimwarak. Ay, apa yan? Agan ano kaya? Ay, ay, ati berbero kanyaw. Tay din ang dengain loto ni Shirley Ideal daw. Kawan mutin di tao Ado pa'y muday jay, tay iso pa'y tinagsidaak iti nang ilabana. Dayawanan na. Impakan ko ni iti asaw. Anya? Ay, Ni, kapay ngay nanang. Kat no kaluto day jay. Kan mabalin pa'y mat asidaan day jay. Taapay ngayon kaimpakan iti asaw. Sayang. Sapay naimas ti pan nakaluto na. Naimas niya. Kano nagapgan?
Ha? Nagapgad asasawa mo, Mileng. Nusto mo titimpla na. Oho, laklakayan kan. Ngam di mo amo ti mangraman iti naimas. Naapgad nga road kunak. Iso nga impakan kom iti asaw. Ado matitlog dita. Iso ati ilutom asidam. Sika, Charlotte. Itlog ko nam. Kano nagadumot a karne di taref. Saan lang nga may satyal daw, siya naw. Si daan tayon to, dagita karne, kadagiti sumarsaro nung aldaw. Da. Nawatam, Lakay, Apay bakit? awan ka di pa'y umdas nga ornong mo? Para ito niya. Wa, among matan ti ugali ni nanang. Numabalin, lumasin ta ko man iti pagyanan. Apay, anya manan ayati inaramid na kan ka. Awan matkat di. Ngam panag ko nakit nasaysaya at no lumasintan. Nang ro nakit dandan ni ako nagpasngay. Ala, di kagdanag bakit? Lumasin tayo, apa man na makapasngay ka. Agpaiso lakay. Wen, ang ano ita, anusan ta pa ilati bakit pagnaid ka dananang. Kurang pa nga minturnong ko. Saan pa ang makaanay ang makapatakdar ta iti balay? Isungagan anos ka pa ilang, ha? Ay, mayatabyag! Malpas amangan! Agoldag akaslababoy! Anyaman ang tayo, Indak man kitain. Anyaman nga tanay te pagal-alburutuan ni nanang. Nanay! Apay ngay asikataglablabadan far. Apay, ayan tinalay nga sawam. Iso ati rombang aglabasan kat asika. Ada iti silid mi nanang, agin ina na. Again, na. Apay, nakabanugan na ngay kuma. Kano nagmalmalamot ang nagililad dinararamid na. Nanang met. Apay, di yung makita, naglinis, nagluto, naginaw. Kinutrabaho na mo't amin na natrabaho dito balay. Ay katrobang lang Awan nga rod trabaho na di trabaho namin ang matrabaho dito balay. Adak di tananang. Ang pangasiyo. Tadiyo kumamot palaluan unay di asawak. Kas makita yung met. Masikog ni Shirley. Makapadakas kan kuha natin nalabos sa panagbanog. Di ka nasaya, tapay exercise. Iti kasta, saan amarigatan nga gana? Saan aday tagol oldag ti kukun na? Anya? Kahit po numat, sana ya. Pagsayatan namot lang, ti panagtrabaho na iti unag ti balay, tapno ma-exercise. Ngam no sakitan na. Di oray pumanawan dito'y balay. Apay kasta tilangam lakay. Apay ko na. Adda ka di parikot. Awan. Awan, mate. Ngam agawid ka nun ni Manong Albert. Kadwa na ti pamilya na. Kat dito'y dan balay ngagnad. Ha? Imawag mo't ni Manong Ronald. Agawid ka nun ni Bakat na Manipod, Taiwan. Kat dito'y ka nung agdiretsyo. Agawid damot tan dito'y kat dito'y hindi pagnadanda. Saan mo mat amabalin alapdan ida? Ngamin, family house yung mat dito eh. Dahil tangarod kat. Kat, anya ti planom lakay. Nagaduta yun ngay nga agna dito'y balay no bilang lang. Wan nga rod. Ang anya nga tanong ay patakter tapay lang iti oray basit lapag yanan tayo. Di talikod ti balay. Mayatak iti day talakay. Uray basit pay laang tinapatag at dapagyanan ta. Kababain mo ti makilublubon kadagiti kakabsat mo. Sige nga rod. Kasaritak to nga rod dananang kentatang. Tay bagak ti maipapan iti dayta. Imbag pa'y ni Hilda nga asawa ni Albert. Ikan nakitid kwarta. Diyay asawa ni Denver ngay. Oho, pulos! Oray 5 adulaing. Awan pa'y inyawat na kanyak. Ay, surun kaun. Kung namata naggapoy di abroad ni Hilda. No saan ngay? Abangan no di pulos mang tayo di manugang mau. Ha? Ay, di nakman kun kontrag si Katsanaw. Matibag kanan. Si kapay tayo naganas na. Oo na yan, minana. Nagalas ti ugali mabagatanay. Adayumot anasinsimpot ni Hilda. Ngamday di at Charlotte. Ang padadalaang iti asawa ni Ronald. Kunamat lang Santa. Ha? Santa Santita. Wow!
Saan nga tagtagaray? Gabi ti gayam on-onag na. Pananaw ti panangilon-lunod na kanyakaw. Ha? Unay lakit din ti katugangak a babae. Noan niya lang at aya ti basol ko kankwana. Tumok nun samot sa dilangit tigura na kanya. Bakit? Di mo lang tayo kaskaso ni nanang, ah? Hala, sobra kakid din iti silid ta. Siya akong ti makisarita ka ni nanang. Denver, Alan, umunag kan kunak. Ha! Lumasin kayaw! Tapno iwasan yaw, dagiti matarabaho dito balay. Talaga kit di asadot kayo, na ikamkamang, awan pa'y sir-serbay amanugang. Nanang, nalabos mo't una yun ti panagsasauyo iti asawak. Awan mo't madingar aramidan na kada kayo. Di da kailangan ro din sungsong-batan, ngam sa ukay lata asaw. Makapahay blood mo't ti kastang aramidan yun, nanang. Kahit tanya kumaita. Siyak ti apam, apaan nak ngaydam, gapulang ita asawam. Ay di nak man sungba-sungbatan nakasta si Kadenbar. Kasanumot ngamin, aglablabos kayo, nanang. Awan mo't madingar aramidan ti asawa kada kayo. Nakasingsingpot tupay kada kayo. Ngim kastakit din ti trato yo kenkwana. Nasingpag. Singpot kita ba isaw? Wano saan, agin si singpot. Agin wawalays, ngamjay magkayam cellphone na ti pindo-pindotan na. Gusto, nanang. Pangasiyo ko, mamit. Embag pa di asawa ni Manong mo an Albert. Dakkel ti pakairanudan kenkwana. Ta asawam ngay, polos. Agpadadalaang iti asawa ni Ronald. Pwek! naiturog ko gayam dito yung sofa. Agalas 3 iti malam. Ay, namagaan mo't siguro dagitilin na ba? Mapan ko akasanan. Itikas na makupin kon. Anyang ay. Ay sus, unay matlangatan ni nanang. Amuna mat nga adda sinampay ko. Nagpurkit din. Ay, awanan. Agat asok lakit din dagiti sinampay ko. Iso kaday, alimbasin kayo. Tapno maaramid matan ti asawam ti kayat na. Andres. Nanang. Anyang Andres ti sasawo niyo, mat. Pudno mat, sana ya. Manipod it. Andreson ti panagan ko kan ka. Ngamen, under na ka ti asawam. Unay kay mat nanang. Amuyo mat akaan anak lang ni Shirley. Sana dahi tatira saun. Teko nam kit day, talaga sadok ti asawam. Pangasiyo. Diyo kumamat ikasta-kasta ti asawak. Tasan akasta ti trato dagiti naganak na kanyak. Na, tanasursurom pa yan ti sumungba-sungbat kanyak, Denbar. Sana ka sumungbat no amok ada kayo ti husto. Agsubsobra kayo nga minan, nanang. Limasin kam lang aro dun iti pagyanan. Ngam sumurot-surot kay latamat nga umay mang pagpabain iti asawak. Ha? Di uray na siyak ti agpungtot. Amuyon ti ugalik no siyak ti makaunget. Isa pa nga siyo, nanang. Huston ti kasta atrato yo iti asawak. Bagbagam tuman di anak mo siya no? Sino nga anak ka? Na, kat ni Denbar ah. Taapay ni Dimbar. Nagturad matan amang sungba-sungbat kanya. Ah. Dinak matan res-respetuan ngay nana. Taapay nga may. Ay basta, jak kayak tikas jay nga ugali na. Mamukan. Kan amok matan ni Dimbar. Saan mo asumong batday jay? No muna abasol na. No muna si katika malay ay kasumong bat Kila pa nagpampanunot na ita siya no? Na. Oray asino ti pagdamdamagam. Saan arumbal nga inkasung-basungbatan dagi tinaganak mo? Si katikilaw ti panagpampanunot na.
Kanayon apag pupudutam jay tao nga awan met madingar aramidan naken ka. Makitam! Pati si kakap isakit mo da dya, Sherline. Na. Nagalaskat nga ugali mo siya daw. May sakabal. Di ka pa'y mapangnamnamaan amang isakit kada tao. Siyak ti asawam. Siyak ti na dagiti talong anak ta. Eso asyak nga raw ti sakit mo. Nawatam! Ay, umayak man nagtambay biit dito'y balayo, Shirley. Aywan umunag ka, abirat. Agtugaw ka. Ay, agyaman nak, Shirley. Umay kuman paginanaan tilapayag ko, ure apagbiit laang. Ha? Imbag taman anusam di katugangan ta. Kasla jakon maanusan ti kinalaing nangagsao. Ang mga nudyak mapuutan kat masungbatak iti pabaribar. Ay, naku na mo, abirat. Kinapudno na kasla kayat kumit na sungbatan. Iso na lang tadyak kayat nga agrikyar kami. Apay anya tinapasamak. Idi kalman, naladawak ang nagriing. Nakita ni Nanang ni Manang Hilda ang nakatugaw iti salas. Nagwalis ni Nanang iti arubayan nga awan nang ngagko asao sa una. Agis istoryada pa'y nga rod kabayatan ti panagwalis na. Agkapkapimat ni Manang Hilda ang nakatugaw. Nakasikkawil pa'y Itay agsapa, nasapa ak ang nagriing. Nagluto ak, naginaw, nagwalis sa akto nagtugaw. Ang idi agriing ni Nanang, ay nagadukit din nga sa una. Pinanawa ko na. Ay na, kasta talaga ni Nanang abirat. Kastamot lang ang tararamidan na idi kanyak. Uray to pa'y itaalimmasin kamin. Kat sumurot lat pa dito nga umay agsa-usao. Nang runa di taarubayan. Nagpigsa ti sa una nukwa. Kasla igaggagara na. Ay, jak maanusan ti kasjay. Sapay ada paborito na amanugang kan apo. Ay, pudno day ta abirat. Nadlaw kumat day ta. Ngamjak lat na nagtagtagari. Mariknak mga ti panangisakit ni Denver kanyak. Iso nga okay lang ang kanyak. Imbag atay sakit na ka, siyak ngay, pulos. Awan pa'y mangag kong ay baga ti asawak. Saan nga agtagtagari iso amasurunak. Itay ka pa awalis-awalis dita. Di ka malmalpasan nga gwalwalis. Ay katwan na tawan mo't daddo mga gwalays no di siyak lang. Na, Pati arubayan ti kaaruba, di da pa'y mawalisan. Kundi alis-alis da, di damot nga rod aglinis iti arubayan da. nagkuna alinisam ti arubayan ti sa balay. Ayan tal na ka man si Kasyanaw. Na. Ing kakit mangala iti posporo, tapo oram dagiti bulbulaw. Iti kasta, pumanaw ti malas. Ay sikat ti mga ramay, ta sikat ti nakapanunot. Na, may sakabay. Talagang awan pa kairanudam. Agpapada kayo lang kadagiti dua amanugang ta. Day talang agtog-tugaw ti kukuanyaw. Di kayon to pa'y makatulong may sadaw. Ay, nagpatinggansan at talaga ti anos ko abirat. Ha? Anyat kaya't mo asawan, abirat. Agasam met tamang mangan kami itay. Igid-giddan kit din ni Nanang ti agwalwalis di kusina. Kitkitaan namat amang mangan kami. Ugali ti ubeng nga adamatin nagngay na po'y manipod iti plato da. Ngamay na, sumana ukit din. Diyak kano ammo a disiplinaan amangan ti anak ko. Sanan to pidut-pidutan dagiti natnag ngayon na po'y asumanao. Ay, Diyos ko. Ay na, ugali nan at talaga ti kasjay, abirat. Kat no isurot na pa'y tiwalis idi kanyak, aging ga ijay kwartumi. Magmagnaak nga umunag, kat walwalisan na ti pagpagnaak. Anya? Wen, at dalabasit arugit a makita na. Nagadun asa una, nagadun a pasagid na. Ay, imbag man tanaan anusam ti kasjay nga ugali na. Nakaimimot pa'y. Ay, masurunak. Awan mabalin tainamot nga rod nila kay ko. Kan maysa, okay lang. Ngamin, isakit nakmat ni Denver. Iso na lang tamauma akmat no kwa. Ngamjaklat na nagtagtagari. Narigat ngamin no kaap-apam ti katugangam. Ay, jakon maanusan. Iswa kasaritak ni Ronald tag subli kami ni Jibalay. No di na kayat, uray isun tagbati dito eh.
Pasensya lang ngam nasaysayatan a pumanaw kami ngam ti masung batak ti katugangan ta. Agayan ayat kami pailaang idi ka ni Denver, nariknakon adi nakayat ti inana. Aging gaan nagkasar kami kat nagnaad kami iti mismo a balayda. Ado dagiti agkakasakit asao, ken pasagid na kanyak, ngam jak in kaskaso. Linmasin kami ngam isulat tamet ti ugali na. Isu ajak kasarsarita, ngamin no kasaritak makangegak laeng iti saan anasayaat. Pagyamanak laeng, ngamin nasingpet, nagagat ken responsable nga asawa ni Denver. Malaksid iti dayta isakit nakmet no maipapan iti inana. Di namat baybayan ti kasjay nga aramiden ti inana kanyak. 5 ti tawon ti anak mi ngam isupay laeng ti ugali na. Ada paborito na nga apo ken manugang. Isu nga no kasjay nga adda okasyon, mas kay kayat kun ti agkulkulong latan iti kwarto mi no kasjay amalpas dagiti matrabaho. Diyak amuno anya ti basol ko kenkwana taapay akasjay ti trato na kanyak. Amok asa anak mat a perpekto nga inakan asawa ngam aramidak mati amin akabaalak para iti pamilyak. Diaklatan agtagtagari iti kasta saanen a manayunan pa iti gura na kanyak. Pagtaltali na edeklat ta ti respeto kenkwana kas ina ti asawak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Shirley. Ken ka pagayam, Shirley. Pakitaam latta iti nasayaat ti katugangam pagayam ko. Panagkunak saan akasta ti kinasingpet ken kinaresponsable ti asawam no saan nga insuro dagiti nagannak na. Ipakitam latta ti ayat ken respeto kenkwana. Saan amat maturog ti Dios? Makita na ti kinasinaw ti panagpuspusom asaan a makita ti katugangam. Isemam latta no kasjay nga agsangsango kayo. Pakitaam iti nasayaat. Di mo aramiden dagiti saan na akayat. Kang runaan iti amin, di mo itulok nga agsubangda iti asawam. Ngamin, ad-adda akaunget na ka no agrikyarda nga aginagapuken ka. Patsyak nga agbaliw tumatlaang ti katugangam. Alakastan pagayam, Shirley, ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan, ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag ka nagasat nga aldaw kada kayo amin, patpat ganmi adumdumngag. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Sapay ko ma, tadi kay mauma adumdumngag kadagiti sumarsarunupay nga drama tayo. Agan-annad kayo kumaakanayon sa dinuman a lugar ti ayanyo. Nang runa itakat kasto ti panawan, kanayon ti panagtudo na. Makablaawan man pa'y da Sir John Villanueva dita Doha, Qatar, ni Ma'am Emma Cardenas dita Hong Kong, Lady M's, GL's Recipes, ni Ma'am Pardo Lota, ni Sir Yurboy Aldrin, kastamat din ka ni Ma'am Sewing Tips Mamshi, makablaawan mat ni OFW Vlogmix, WLD dita Abu Dhabi,
Kastamatan ka ni Ma'am Aida Garcia. Pagyamanak unay kakabsating kay panagdangdangag kan panagkom-comment dito'y channel tayo. Ti surat ngayon tayo kan biyag ita ket nagapu ka ni pagayam tayo nga Novi. Manipod probinsya ti Aritaw, Nueva Vizcaya nga iti agdama ket adda ijay Hong Kong. Kastoy man ti surat ni Novi. Dear Miss F, ubingak pailaang kat pagayat kon ti dumdumngeg kadag iti drama iti radyo. Iso nga maragsakan ak unay, gaputa at damatan dag iti programa yo apakangagan kadag iti drama dito YouTube. Kas kadag iti imununan ang nagsurat, kayat kumat nga ibinglay to'y padas ko, apatsyak apakaadawan iti adal, kan mang tadliw-liwa kadag iti padak adumdumngeg. Taon 2015 idinatay ti amami. Nakiasawa met ni manang ko kat nagnaeddan ijay Manila, ta ijay ti ayan ti trabaho da nga agasawa. Da kamila ang ngarod kaninanang tinagbati ijay probinsya. Kalpasan ti panagturpos ko iti kolehyo, ininot aking mapsot ti inami, agingga nga inpulang na ti biyag na. Gaputag may maysa akon, inayaban nak ni manang ko ijay Manila. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. Naimas kayo magluto ni Novia. Agpaiso manong Victor? Wen, kunak lang aron din. Kas makinam niya. Aging kayo takit mga anak pa lang. Hindi ka agdanag, Victor. Manipod ita, kanayon mon amaramanan ti luto ni Novi. Ngamin, dito yun nga agnaad ti kabsat ko. Ay, kahit nasayat nga rin ano kasta bakit. Okay lang kanyak na ita. Agyamanak manong Victor. Awan rumbang apagyamanam, Novi. Kamsat na kati asawa. Iso rumbang lang at tulungan ta ka. Husto ti ko na ni manong mo a Victor, Novi. Kaya may sa makakadkadak ka di tinapintas nga ipag ko. Manong Victor, adda ka matgaya mo. Wen, kumusta tinapintas nga ipag ko? Okay, aklaan manong. Daytoy, madamatilinis ko. Isopay ng aramiden ni manang Florinton sumangpet. Sana bale, tainton maminsan pa'y matlabigat ti sarak ko itinagaplayak ng opisina. Saan kalagaya man napintas? Nagagat ka pa'y. Gapoy tila ita, dapa sa lubong ko kan ka. Ato yo. Wow! Chocolates! Wen, Alam manong, nginginaan dagito ang chocolates okay lang kanyak na ita, Novi. At amat kwartak. Thank you, Manong Victor. Novi. Manong, Talo at chocolate na ita. Kahit nasa wen... kwa. Tikat ko sa wen. Inaramin ko talo tapno ada kanem. Saan lang mamitlo. No di kahit maminado adaras. anyamat din. Ada naman ti Rabi. Jakmat lang maalan ti turog ko. Uray jak kayat a panunutan. Sumrak matlatay ti panunot ko ni Manong Victor. Papayakas to Jak maawatan ti marikrik na. Nakatataarmat namin ni Manong Victor. Nakalalailo kanya. Ay, agayatak ka din kan kuana. Saan? Saan arumbang daytoy amarikrik na? Ngamin, asawa ti kabsat ko ni Manong Victor.
Anya ti makagapo. Apa edi ka makasurot iti dinner tayo, Novi. Mabiit mo't lang da dya. Wan nga, Rod. Di mo ko na asukunan na ka man ang tibayaw mo. Kasta nga Rod, Renz, Oliver. Apay nga min aya ka na yung nakaasukunan tibayaw mo. Ha? Wan nga, Rod, Saan ka matan nga, Ubing? Tapno sukunan na ka, Ay na, da kayo mat. Siyempre, madanagan dala ang kanyak. Amuda nga min, ajak pa'y kabisado da ito a lugar. Iso apas pasukon nak ni Manang ko, kin ni Manong Victor. Hoy, girl! Oh, Di ka gungungat, wan? apay? Sana rumbang agbalin kayo as super close. Iti bayaw mo. Taapay mat. Amangan no may sakada kayo ti ma-fall. Wano, amangan no agpada kayo kiti ma-fall in love. Iti may sakin may sa. Pudno ti kinanaw ni Renz, Novi. Tao kayo lang. Mabalin na masulisog. Nangrunakan ka, tababae ka. Iso arumbang ti dubli panaganad. Correct! Iso a girl. Dumistansya ka, tanong sa papay. Nasaysaya at pa'y, ni Oliver, ti pa kay labam. Saan ka di, Oliver? At least, baro ni Oliver. Awan sabit na. Ni ngay manong mo a Victor. Asawa a mismo, ti kabsat mo. Novi, Manong Victor. nala daw sakit iti dismissal yun, Ay, kwa Manong. Naimasan mi nga minti nag-istorya kadagiti office mate ko. Kasta? Wan Manong, pasensya kan no nabayagan ka naguray. Ayan nga iti kotsem. Ada iti mahina building. Ijaya ka nagpark. Okay. Umay kan. Mapantay iti ayan ti kotse. Manong Victor, di nagsalabayan. Ha? Ang mga noda makakita ka data. Kat anya pa iti ibaganda. Nang runa dagiti office mate ko. Asawa na kapay mat nga ruti kapsat ko. Siyempre, bumalasi tangamin. Isa nga. Kabailak ti bumalasiw asisyak, Manong. Saan ako nga ubing? Iso adi na kun sa labayan. Wano di mon igaman ti imak, Manong Victor. Day tati parikot ko ita, Renz. Ay na, dahil tanti pagbagakan ka, girl. Adan feelings mo iti bayaw mo. Kaya pati ti bayaw mo, adamit. Kaya't ko nga rod aliklikan. Ay, hala. Kasano? Kat may samat abalay ti pagnanaidan mi. Ay, napumanaw kan sakbay amala daw ti amin. Agbiro kay ti sabali pag naadam. Anya nga iti baga kinimanang ko. Ang mga numakadlaw ti kapsat ko. Diyak kaya't amasaktan tirik na. Ay, nagpanunot ka iti good reason mo, girl. No di mo kaya't amadadal ti masakbayam. Kastamot ten ti relasyon yung agkabsat. Agpanunot kan. Ay, ketun anakan, day talagayam. Agyaman unay, Auntie Lourdes. Nasaya at may tapno adantun kadwak dito'y balay. Naliday ngamin ti agmay siya kaanakan. Una, Auntie. Adda akton amang kadkadwa kada kayo. Saan kayun ton nga agliday? Uwain kaanakan. Adam ngaminan iji abroad dagiti kakasinsin mo. Jak kayat ti mapan ijay takaslak nakakulong. Jak makaaliwak say. Saan akas dito'y Pilipinas nga maaramid ko ti amin akay kayat ko. Ay, una, Auntie. Adayo anaragragsak dito'y Pilipinas. Uwain iso nga maragsakan ak unay no dito'y kan agnaad nubay kaanakan. Wow, nagadumutin dagita amakan. Bakit? Apay ada kwasyon? Kasla pa dispidida ka no ni Novi. Dispedida. Apay agabroad ka, Novi? Ay kwa, saan Manong? Ijayak nga minan ayan daan ti Lourdes nga agnaad.
Kinusarita apay. na kamin idi ni Auntie Lourdes. Ah. Nga ijaya ko ng agnaad. Tapno adakad kadwa na iji balayda. Adda nga minan iji abroad dagiti anak na. Nasingpat da nga ikit mi, Victor. Kan maysa, nasaysaya at matlaang no ijayan nga agnaad ni Novi. Ngamin, walking distance laang ijay ti opisina na. Iso a pinalubos akon. Ano kasta, saan nakagaya mo na makadwa nito balay? Ayun gayam, adda inaramid ko a dessert tayo. Mabiit laang tala akwan. Novi, mabalin ka di nga lahat ti cellphone number mo. Tapno uray awan ka dito'y balay. Kahit makapagin istoryatan tulat ta pabay ni ti cellphone. Kwa manong, pasensya ka na. Nasaysaya at matlaang no ni manang Flor ti ka inistoryam. Isu ti addaan karbangan iti oras mo. Gapu ta isukat nga rod ti asawam. Apayan bakit? Apay kasta tilangan. Nakarupangat ka, met. Kasla na dagsan ti parekot mo. Sana may ladawan tarupam. Adakon, bakit? Uy. Apay anaaramid mo kanyak ti kastoy, Victor. Ah, Nagbalinak anapudnukan ka. Pinagserben ka. agure ka man. Anya deta sasawam, ha? Anya deta dramam. Di kan makapaglibak, Victor. Nakita kayo itahi iti babaim. Imunag kayo iti may sa hotel. Ah, Idi mo nagbabae ka. Pinakawan ka. Tayong pagpagapukla iti anak ta. Ita inulit mo manan. Awanan kay iti baen. Flor. Pakawanan ako, ma. Nabanog ako na mga awat kan ka. Nabanog ako, Victor. Nagsinagayaman ni manang mo, kanibayaw mo. Wan nga rod, Oliver. Maasyan ako na itikapsat ko. Naasyan mat ni Auntie Lourdes kiniman ang Flor. Isu nga uray isuda nga agina. Kat agnanaad matan iji balay da Auntie. Ket, kasanong ti balay da bayaw mo? Paabangan ka no ni Manang. Isu pa'y apangalaan da iti gastusan da nga agina. Ibaglangin ta tinumpal mo ti balakad ni Renskan ka. Ket naliklikam ti babaero a bayaw mo. Wan nga rod, Oliver. Kat pagyamanak unay iti Diyos. Gaputa inlisinak iti pakadaksak. Agyamanak matkan ka. Gaputa adda kalata ka na yun amang palpalagip kanyak. Da kayo ni Renz. Diyak namin kayo tamay sagmak ka. Amo mo ta napatag ka kanyak. Ay ayatan ka, Novi. Bay anak kumapay amang tiniting iti historic na. Diyak kaya ti basta ag desisyon latan. Narigat ngamin ti sumrak iti relasyon. Kaya't ko apanunutan anaimbag. Iti kas na, awan to ti pagbabawyak iti udi na. Okay, awan ti parikot iti dayta. Maawatan ka. Sisasaganak nga aguray. Amo adinak to paayan. Kalpasan ti maysa atawan, nagkalaysa kami kani Oliver. Naragsak met ti binukal mi a pamilya, ket naaddaan kami iti dua nga anak. Ket ita, addaak ditoy Hong Kong a makitagtagget. Sumagmamanulaangan abulan ti urayan, ket malpasan ti kontratak. Miss F, kayat ko apadaanam ti may kadwa asurat ko, ta istorya akmet ti nagbalin apadas ko ditoy Hong Kong. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Novi. Ken ka pagayam, Novi. Dayawon ka unay itinagbalin a desisyon mo. Natanang kang agdis desisyon.
Sika tay tao nga saan adarasudos. Kanayon mo a panunutan noan niya ti ibunga dagiti aramidem a desisyon. Nasaya at unay ti inaramid mo a panangliklik iti bayaw mo. Naiyadayo ka iti pakaisagmakam kat nagbalin a naragsak ti binukalyo a pamilya kani Oliver. Padaanak nga rod ti may kadwa a surat mo. Alakas tan pagayam novi kat pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. May samanen a naimbag ka naragsak nga aldaw, tiin kami kablaaw kada kayo amin, patgan mi adumdumngeg. Ti surat nga intay kan biyagita, kat naadaw iti padas ni pagayam tayo aninyo. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ninyo kunam kumalat ta kanyakon, agmay may saak nga anak, nasapa apimusay ti amak gapo iti sakit. Manipod idi, nagnaad kamin kaninanang iti ayan dalolo kan lola. Ngamkit di, kanayon met ti ipapan ko iti ayan dagiti kakabsat day di tatang. Kinapudno na nilolak tinaasam nga agdengeg kadagiti drama. Isu nga idi nangagak ti programam, naawisak met a nagsurat tapno inak ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas nga amok a makaited iti adal kadagiti padak a dumdumngeg. Nang runa unay, dagiti padak nga agtutubo. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Itayak pa ang loser ah. Sige, bumawiak. Masapol na mabawik dagiti stars ko. Hoy ninyo, nakailag ka pa'y laang dita. Nagadun tinalpas ko. Ngamsi ka, nakailag ka pa'y laang. Imbulang mo ka din, dagiti basura ako nak nga ibulang mo. Anya kamatan, mami. Kita ang mga gayay-ayamak. Madamdaman ton. Agmalmalam kan agpatpat nag-aday ta cellphone mo ti as-asikaswam. Di ka pa'y makatulong mat kadagiti trabaho dito unag ti balay. Ay nalaklakayan kan ninyo. Addakan iti husto atawan. Sursurwam kumamatan dagiti trabaho dito balay. Alangan asyak amin ti mga ramid kadagita. Agluto, aginaw, aglaba, aglinis, kanda dumapay. Kasano kalangan inton awanak ton? Anya matan. Naabakak tuloy. Unang! Agurno sa kun. Ilang tumat nga minipagpagayaw. Maawan kayo nga. Pumat, bad trip. Lorna, ninyo, anyamanan aya ti pagapapaan yung akin na bigbigat, nakababain ka dagiti ka aruba. Ay, bagbagaan nyo man ti apo ko yun, anang. Nagdakkelan a karne, ngam nakasadsadot mo. Awan ang muna at trabaho. Data na cellphone ti kukuin ng agmalmalam, di pa'y makatulong mat. Ay, masurunak! Apay, anyamanan aya tinagrikyaran nyo nga aginan inyaw. Jackman amo ko ni mami, lola. Siyak ka na yun ti makitkita na. Siyak ka na yun ti pagpupudutan na. Awan labasit. Agung ungutin na makita na ti panagsilsilpon ko. Apo, saan ko maakasta ti ipakpakitam iti inam?
Saan anasaya at ipanang sungsungbat mo kan kuana? Noan niya ti pangibaunan na kan ka, tungpalam. Saan kat aday taag dabog-dabog kakit din? Maday ti kastapo. Kasano ngamin kat baon na baon? Sangkay bagana, ngawan may tultulong ko dito balay. Kat punumat, saan ka day? Ha? Tumulong kamot ngamin aapok. Uray agin naulaang kat di mo pa'y maramid. Nakatutok kalaktan iti cellphone mo. Tinasaya at nga ubeng, tumulong ka dagiti trabaho iti unag ti balay. Nga uray saan a may bagbaga. Dayta pa nagluto kan panagurnos mo dito'y kusina. Kat dakulan a maitulong mo. Jakmat nga rin mo tiagluto, lola. Tamaksot ti ilutok. Kat bantayam ngamin iti kasta saan a maksud. Maksud at talaga no di mo matbantayan. Nalakalaang mo't a masursuro ti agluto, apo. No lakit day ta interesado ka a mga ramay. Oh, anya, nakaluto ka ninyo? Ay, apo, awan mo't naluto. Day tamanin cellphone mo timulmulagatam dita. Ang damot na batingin na po'y. Nakalaban iti lamisaan. Daytoy laang, nagbasit. Di pa'y umanay akanak. Kaninyo nga ikadalolo kan lolam. Napsugak pa'y. Madamdamak to nga gisaang. Adapay kukuak. Ay na, ingkaagisangan Pangaldawan. Sigurado apaawi den dalolo kan lolam anaggapoy jay talon. Wen, mabitin da ito'y. Ay apaw, talagang awan dengdenggam si kaninyo. Makaumakan nga ibabaon. Awan pa'y may sa umat kan ka. Kanon to pa'y ti panagnakam mo, Na, agunay kan Kasla nanggag ko ti panagrekyarmanen ni Lorna kanin ninyo itay. Wala kay. No nagtangkan tumat ti ulo jay apo ko ta. Awan ti dengdenggan na asaw. No paano no na naimbag. Ada nakurangan ti anak ta. Intulok na mo't nga ti panagyan ni ninyo iti ayan dagiti nakaikamangan na. Dagay ita. Talaga nga awan amuna at trabaho Inispoil da ngamin iti ayan da balayan. Ay, wan nga raw lakay. Bagbagan yung tuman dya pukaw. Ay na, binagbaga ako lakay. Wan awan. Ngam isumat lata. Awan mat makita ka nagbaliwan na. Si kantuman kit day timang bagbaga. Amangan no si katidenggan na. Malata ka sa ritak to ni ninyo intun sumangpait. Saan ngagbalin ka nyak tikas jay nga ugalin na. Nakasat sa daw. Matiltiliwak pa'y nga agululbod no kwa. Wan nga rod lakay. Isuntumot laeng ti agbalin ang nakakaasay. No saan na abaliwan ti kasjay nga ugalin na. Kwarta man, mami. Pangan ano am iti kwarta, kat awan mo't klase yu ita. Igatan ko iti project ko Anya a project dayta. Basta. Apay masapol ang mamuan yun anya project. Basta mangtid kayo iti kwarta. Nayunan nyo, tamapanak iji balay ti classmate ko. Ijay nga ramidin iti project nga ibagbagak. Apay, no tumulong ka pa'y kadagiti matrabaho dito'y balay, sakbay amapan ka iti ibagbagam apapanam. Maladaw ako iti papanan mi. Sige na. Ito yun ti daw-dawatak. Urayan da kung nagiti classmate ko. Atoy. Dahito lang. Kurang Ay na, pakurangan pa'y laang ti 300 pesos. Anya nga min a project ti bagbagam. Niyunam. Atoy. Agawid ka nga rin masapa, Juan. Di ka manan agpakarabi Wan ka di. Nay, nakailad ka mat ditain dayo ninyo apaw. Apay awan klase yaw. Awan lolo. Apay nga awan. Holiday ita. Ay kasta.
Kahit apaya nakailad ka ngay. Di mo katulungan ti inam nga aglaba. Nagado ti murangyaw. Ing katulungan Madamdaman ton lolo. Adapay kukuak. Anyat kukuha maya. Kaday tamat la silpon ti mulmulaga tam. No kasta nga wan aramidam. Mangkita ka iti mabalin mo nga aramidan. Tapno maragsakan mo't ni mamim. Saan na masapol asaw sa wilam taubet mau at tumulong ka dagiti trabaho dito'y balay. Nay, apay di mo dangdanggan ti bagbagak Di mo dangdanggan Nay, anya day jayan. Minsamot mami day jay lulaw. Anya, ay umay ka, tayo takitaan. Darasam! Mami! Ay, Ni mami tinakadasa iti banyo. Lolo, anya teramidan tayo. Ay, Diyos ko! Lorna, anak ko! Lorna, green ka! Mami! Ay, tulungan na kami! Tulungan na kami! Kumusta tinak, doktor? First of all, I want to express my deepest condolence for your loss. Anya ti kayat yung asawan, dok. Payak condolence. Kaya tiyo asawan. Awanan ti anak ko, doktor. Pasensya kayon, mother. Inaramid mi amin akabaalan mi tapno maisalbar ti anak yo. Iso na laeng, ta sobra ti pan nakatroma na. Gapo iti pan nakaitupa ti ulo na iti semento. San? Mami! Ay, Diyos ko. Amok anariga ti pagdaldalanan nyo ita. Ngamkas iti kinunak, inaramid mi amin akabaalan mi. Tapno maisalbar ko matibiyag na. Iso na laeng, tanaladawan ti amin. Ti anak ko. Mami! Ninyo apaok, mangan ka kuma. Di ka pa'y nakita anangan. Manipod inyawit kayo ni mamim dito'y balay. Lola! Ala, huston na ita panagsangsangit mo, apo. Mangan kan, itikas ka at napabigsam. Awan ganas ko, mga lola. Nagam, apo, nasken at papigsa ka. Sigurado nga agungat ni mamim no di ka Mami! Ay, ninyo, apo. Awanan ni Mami, lola. Kasanuang pa yun. Kasanuang pa itandawan ni Mami. Ada kami lang dito ikinilulong ninyo, apo. Di ka madanagan. Tadida ka matbaybayan. Ada kami lang itisibay mo, apo. Ay, nakaununag mo daytan na panagsinay mo. Bakit? Makapaikawa mo ti kaawanan ni Lorna nga anak mo. Wan nga road, bakit? Awanan ti agluto. Awanan ti mangidasar iti kananta. No kasto'y nga agaputay ti talon. Awanan ti mangilaba kadag iti muranta. Ay, Unay ba't lakit din agasgasat jay anak ta. Nasapa na manaw. Ita, nauli lamatan ti apo ko ta.
Nagrigat gayam talaga. No si ka nga ina ti mangidulin ni ti anak mo. Ay na, nagsama panunutan lakay. Huwag nga raon. Agamanyangay nga raon. Talaga siguro ngagpatinggalangan ni Jay. Tinted ti Diyos abiyag ti anak ta. Awanan ti mabalin. No di ti mga klon iti kas Jay agasat na bakit. Ang nakamot nga taitan ni ninyo. Maamiris naman siguro dagiti nagbindutan na. Sapay la kumatakas ta bakit. Ang amnusan ngay. Masapul asuruan ni ninyo tanapigsa tapay. Iti kasta. Saan to nakakaase? Intundatan tumutan ti mapukaw dito'y abiyag. Ninyo apo, adawit ko amakan. Oh my God, tamangan ta. Igigam mo tinadawan na iti mami. Lola, Ninyo apo, gayam kabalan, Lola. Yak kabalan ti agbyag. No awan ni Mami. amok akabaalam na ita apo. Kas ikinakon-akon. Adda kami pailaang dito ikinilungan. No kumata tinultulungak idi ni Mami. Kadag iti trabaho dito'y balay. Ado kumati nasursurok nga ramidel. Malaksit iti dayta. Nadaan kami pa'y kumay ti oras nga agbanding. Apo, Pinadas ko mati nagluto. Iso na lang. Tano sana nakset. Naata. Pinadas ko tinaglaba. Ngamimbis sa may katirugit. At adda naman dyan. Gusto ni Mami, Lola. Gusto tinakunan na idiadyak kabalan ti agbyag. No awanan da ito'y. No kumata tinulungang iti panaglabana. Saan siguro na po sa magtigas dyan ko na. At dapay kumabiyag ita. No kumatadyak inikan iti sakit ti ulo. No kumatadyak ini-stress iti. Gapo kadag iti mading aramid ko. di ka madanakan apo. Adda kami kay mat kinilulong. Ipatpatag na ka unay. Di mo ko mapapasulan, di ba, King? Juan, aksidente pinapasamak iti inam, apo. Kumusta ni ninyaw bakit? Dayjay, pinanawak iti silid ng agsangsangin. Kaase ti apo ko ta. Huwag nga ron lakay. Ang amom, marik na kinalaos apa nagbabawi na. Kadag iti saan an asaya at ngayon pakpakita na iti daydiinan. Naladawan ti amin. Ngam amok nga darason no apay an apasamak ti kastoy. Aksidente matkit de tinapasamak iti anak ta. Awan basol na. Agam no kumata nagsingsingpot idi ni ninyo. No kumata di na sinong basong batan ti nanay de. Saan kumakas ti kasakit tinapasamak iti inana. Lakay. Agam manyangay nga rod. Napasamakan. Kasi ti kinunam. Adda siguro rason no apay. Anapasamak ti kasta.
Kasto iti ikastam amang danom no agluto ka apo. Saan asubra, saan mo't akurang. Numaminsan, at dadagiti bagas nga ado ti danom na. Nang runa, no natangken ti kilaban. Ang adakan kan amang tansya iti danom mo. Kontrola kastoy. No naisa ang maun, bantayam aginggang agburag. Pakapsutam ti apoy na, agingga amalingay. Sige, Lola. Siyak to ti agluto inton malam. Ni sige apo, iti kasta, makasursuro ka. Kasanungay mo ti agluto iti adobo, Lola. Nalakalaeng amasuro dagita, apo. Nang runa no interesado ka makaadal nga agluto. Wan, Lola. Kahit ko nga dalan ti agluto. Iti kasta. Siyak ton ti mga ramid kadag iti sigod nga aramidan day di mami. Kahiliw ko una yung tinak. Diyak kaya ti kanayo na panagungot na. Isosurwak amin na trabaho dito'y balay. Iti kasta. Uray awanan dito'y abiyag. Amok ang maragsakan namang bambantay kanyak. Ayun apo. Padyak ang maragsakan unay ni Lorna. Numakit kita na ti panang tultulong mo kada kami kinilulom, apo. Awan tinarikat. Nulakit day ta interesado ka. Kunak manen, apo. Uwan, Lola. Katagyaman nak. Gaputa uray awanan ni mami. Di dak pinapanaw dito'y balay. Ipatpatagdaklat na. Nga uray nagalas tinararamid ko iti kalabas. Ay unay kan, apo. Tila mapampanunot mo. Apay kumangay mo't apapanawan da ka. Saan to ang mapasamak day tapo? Anak mi tinam, apo da ka mismo. Papanawan da kakit daing. Pagbababayak dagiti panang sungsungbat ko iti kan ni mami. Nagsakit ti barukong ko. Numalaglagip ko ti kinaduldog kong anak. Di mon panunutan day tapo. Tinapatag ita kat nakaamiris kan. Awan basol mo itinapasamak kin ni mamim. Talaga sigurong aging galaangan ijay tinted ti apo abyan na. Mga barwanan ka, apo. Iruam mo ti bagim iti kaawanan tinam. Agagat ka, saan laeng apara kada kamay. Nudikat para matlaeng kan ka. Ipatpatag da ka unay, apo. Daita ti kanayon mo, alaglagi pa. Nalaos ti panagbabawik, ngam anyan tadyak matan maisublipay ti biag ti inak. Nagsakit unay ti riknak. Nagsakit ti barukong ko amang panpanunot kadagiti biddot a naaramid ko. Nang runa, numalagip ko ti panang sungsungbat ko kenkwana no kasjay nga ibaonnak. Ita, siya kon ti agtagtagibalay ngamin ininot meten ti panagkapsot da lolo kan lola. Siya kon ti mangay aywan kadakwada. 2 taon lang a vocational course ti inalak ket planok ti agabroad iti kabiitan a panawen. Daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan. Sapay kuma, tanakaiba ti ak iti adal kadag iti padak adumdumngeg. Tuy pagayam mo, ninyo. Ken ka pagayam ninyo. Iti maminsan pay, may saka kadag iti makapaneknek at ibabawi ket kanayon nga adda iti udi. Ngam anyangay nga rod, tao tayo laeng nga agbiddot. Agbalin ko mga adal daytoy kadagiti makangeg. Ikkan tayo iti pateg dagiti dadakkel tayo kabayatan asibibiyag dapay. Tungpalan tayo dagiti bilinda ngamin awan ti dadakkel wenno naganak amang isagmak iti bukod na nga anak para laeng iti pagragsakan na.
Datayo matlaang ti mairanod kadagita abilin kan pammagbaga manipod kadagiti dadakkal tayo. Ipatag tayo nga rod dagiti dadakkal tayo tapno awan to ti pagbabawian tayo. Alakastan pagayam ninyo, ket pagyamanak unay ti inkapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas.